To aphrangsi kachinghon Sokarbi Solangdo arat kedam atum aphan, pini abang ke nelitum isi chihut chiput angdeng si nelitum dampo. Labangso chihut chiput angdeng lake koson ma pulo tangte, ilitum Karbi Anglong kejapon atum, Arleng athe pulo chekrong atum, MLA, MP puna ajat puna seta. Ta non amat ke-viral nei ke Bidya Sing Engleng, alangli ot langlo, kechepleng aputhak si alangli ke chihut chiput ke. Non along, social media along, BJP along MLA Bidya Sing Engleng alangli ke-viral det, ot langno kechepleng det aputhak nanglihin pen kopisi labangso aputhak Karbi Anglong arat atum aphan nanglihin pen kethan kepachinidunji lapen nanglining alam pen nangli kethandunji, kopi nanglining hang labangso aputhak nangliphan tuklar chini. Alamthe abang ke Bidya Sing Engleng kopi apot pu ha? Bidya Sing Engleng alangli mane inut arloso pen alangli ot langno akam kechepleng, halabangso aputhak. Ante Bidya Sing Engleng Duborjus ekdom kachonep bor-i ajan ma, tangka poisa pen kachepalar ajan lo? Penang an kisuman atum kethanpon ateng ke kechonam pu ta pu, lason tangka pen kapalar pu ta pu. Mane halabangso tangka kapalar pen isi penang an atum abang ke ha. Tangte labangso aputhak ko-an ahok ne ahok ne labang ke chingdelo, sitame nanglihin pen kopisi labangso aputhak klardak alam nangli alam pen thanji. Labangso alam aputhak ke kachonam le pute lake arloso si kechokche lo. Lapen a Bidya Sing Engleng ke lake chokche number 1 lo. Seta number 2 dodunkok pu hala arloso abang ta. Son atum ke lake Bidya Sing Engleng ta chainong lo lake. Ha. Chainong lo. Chainong atum along ke ili therakdun meme ti ho, don atum. Chainong, bi, phak, vo atum along ili therakdun meme. Kopi apotsi therakdun meme, latum ke bang apor lote kacharlu lo. Ta halatum ke bang jontu jonovar pulo mati. Ang alam avelo. Bidya Sing Engleng inut pela arleng kethe pusi kehok. Arleng kethe kalilo lake, monit man un-edetlo, jontu lo lake, chainong lo lake. Rong aso, rup aso, kachinine kethekthe kerere atum aphan. Tovar keme kejaponji atum alangtum abangsi ingsu arhang, kethi kejang atovar nangkejapon. Latum tong hemprek nangkevan thekji atum lo ma. Hemprek alam pen ajok arleng kethe mandetlo. Nangkeklem thu kaprek. Mek langno, no langno. Arjudaklo, social media along ta langdaklo. Kepalang nang ke alangtum lo ke lake. Aphu si kavelo. Ingcham pakala atum aphan kechibong to thai avelang he pepo. Ingcham pakala atum aphan kechibong nangne te. Ha, bang kangchir lote la chopo la-an avelo. Bang soitap soiprupo, damthap damphrupo, la-an ave. Halatum ke monit atum aphan pasung sede. Non ason Bidya Sing Engleng ke monit atum aphan si kepasung. Monit ok si kecho. Neli le kepu chotji kali. Apiso ta kemesen arloso pulote Bidya Sing Engleng ne penang aphan puret pu pupelo. Akormar, apuriyarmar, adon arap atum anta, keme kamatha atum an ke Bidya Sing Engleng aphan chainong nangpupidet pu pupelo, aning thithelo, aning ta oi-elo. Karbi akhei atum kethek akere. Lason son akethek, lason akere kali, masi avelo. Neli ahin pen abang ke neli ke monit pupe chainong. Bidya Sing Engleng ke chainong. Hala arloso kechojordun abang ta chainong. Jongsi chojordunde, cholangdunde, pen abang Bidya Sing Engleng si Duborjut alangphan kachonep kachoarplung di putangte le ka Bidya Sing Engleng inutvet along si apap dochotpo. Arloso ta chojordunde atle putangte lake tangka poisa pen si lang achu ele putangte arloso ta number 1 lo kechokchelo. Lason son amonit ke dak Karbi Anglong pen terek nangji. Lapen Karbi pu hok nangne, Karbi hamphang hamchong along pasim pon nangnelo laphan ke. Pangrong pon nangnelo laphan ke. Neli kipudamji alam ke la-an vet. Khei ta nahok-ikdetlo, longri ta nahok-ikdetlo. Alangtum ajek ajati ta therakdun memelo. Alangtum adon arat ta therakdun memelo. Lapen alang keklem aparty apolitical alangli do seta, hala political aparty atum anta therakdun thekthe, therakdun nangkokpo lake. Therakdun thekthe le pute lake thang alam avelo he. Bang therakdetpo ke. Te therakdun thek gyan saise tangdet apot. Therakdun nangji an neli bata neli. Ako neli sori no Karbi pute. Habang aparok asim ahom atum along pen kachingki chethan nangji ke latum Karbi atum ponvet apot neli ketherakpik ya. Lalo. Tangte alangli labangso alam dokok pen ajok alangliphan arpu anghoi angbong pen kopi kosonlo, pasuntuk nangji ma mate pachedokok nangji, labangso kethak nangji ahin pen kopilo? Jontu ke Hemprek te hang thekthelo. Ya, jontu ke monit along dun thekthelo. Monit aning angthinsi thap thek tangdetsi alangli lapuson. Rat abang no evan phun nangdetlo ke. Rat angno nangjai tang phun nangdetlo ke. Lake upai avelo pusi party alek le nang kam klem heta nang party arpu ta pusi kipi ta le dolang mati lake. Kanahok-i, kalukson-i, katherak-i meme. Lapu tangte lek pusi arpu ta kipi nang alang. Seta bang pidet tahai, bang pacheklem longpop tahai. To, tangte pini klardak pen labangso alamthe nelitum ahin pen lapu-ansi chihut chipur angdeng abangke.